Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sernik z prawdziwych pomarańczy. Żeby go zrobić, potrzebujemy 1 kg twarogu sernikowego z wiaderka, 150 g cukru pudru, 200 g śmietany kwaśnej 18%, 2 kg pomarańczy, 2 łyżek cukru, otartej skórki z jednej pomarańczy, 2 łyżeczek ekstraktu pomarańczowego, 400 ml śmietanki kremówki 30%, 4 łyżek żelatyny i 100 ml wrzącej wody do żelatyny. Na wierzchu sernika jest galaretka i żeby ją zrobić potrzebujemy 2 galaretki pomarańczowe oraz 900 ml wrzącej wody do galaretki. A dodatkowo potrzebujemy około 20 sztuk herbatników maślanych. Na początku parę przygotowań. Zaczniemy od zrobienia galaretki, ponieważ ona musi wystygnąć, lekko tężeć, więc potrzeba nam długiego okresu czasu. Tak więc do naczynia wlewamy 900 ml wrzącej wody, wsypujemy 2 galaretki pomarańczowe, mieszamy, żeby się rozpuściły w tej wodzie. I zostawiamy, tak jak mówiłam, do wystudzenia. Musi być chłodna, tężejąca, ale nadal płynna. A teraz spód sernika. Foremka o wymiarach 24×38 cm wyłożona papierem do pieczenia i na spód wykładamy około 20 sztuk herbatników maślanych. Około, bo wiadomo, że każda firma herbatników maślanych ma i różną wielkość, więc około 20 sztuk. A teraz skórka z pomarańczy. Żeby zacząć skórkę z pomarańczy, pamiętajmy, że musimy ją najpierw sparzyć, a następnie ścieramy na tarce. Potrzebna nam skórka z jednej pomarańczy. A teraz miąższ z pomarańczy i z tym będzie troszeczkę kłopotu. Nie tak łatwo obrać pomarańcze z tej błonki, więc proszę Państwa, proszę znaleźć sposób najbardziej dogodny dla Państwa. Czy będziemy to robić tak jak w tym momencie, że odcinamy wierzch, odcinamy górę z boki i wyciągamy ten miąższ ze środka, czy wycinamy miąższ ze środka, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby pozbyć się tych błonek i uzyskać sam miąższ. Tego miąższu po usunięciu tych błonek zostało 800 g około. I ten miąższ dajemy na patelnię, dosypujemy 2 łyżki cukru, włączamy gaz i będziemy odparowywać sok z miąższu. Myśmy w międzyczasie ten sok zlali do szklanki, żeby to odparowywanie było szybsze. Jak Państwo już widzą, nasz miąższ z pomarańczy jest prawie już odsączony z tego soku, odparował ten sok. Wobec tego wyłączamy gaz i zostawiamy ten miąższ do wystudzenia. A teraz żelatyna. Do miseczki dajemy 4 łyżki żelatyny, zalewamy 100 ml wrzącej wody i zostawiamy do napęcznienia. Jak żelatyna napęcznieje, możemy ją zacząć mieszać z wodą, aż do rozpuszczenia się jej w wodzie. I zostawiamy również do wystudzenia. Podczas studzenia proponuję od czasu do czasu przemieszać się, żeby żelatyna się nie zbryliła. A teraz już konkretnie robimy masę serową. Na początek bierzemy miskę. Do środka wlewamy 400 ml śmietanki kremówki 30%, mocno schłodzonej, bezpośrednio wyjętej z lodówki i ubijamy nabitą śmietanę, czyli na sztywno. Po ubiciu odkładamy na chwilę na bok, żeby zająć się kolejnym etapem. Druga miska, do której dajemy 1 kg twarogu sernikowego z wiaderka. Dosypujemy 150 g cukru pudru,
Dodajemy 200 g śmietany kwaśnej 18%. Dosypujemy otartą skórkę z jednej pomarańczy. I mikserem łączymy wszystkie składniki ze sobą. Jak już wszystko połączymy, dodajemy miąższ z pomarańczy i dalej mieszamy. Następnie dodajemy wcześniej przygotowaną bitą śmietanę. Mieszamy. Proszę Państwa, tej masy jest dużo, więc proszę dokładnie to wszystko ze sobą wymieszać powoli. Jeszcze 2 łyżeczki ekstraktu pomarańczowego, ale na początek jedne. Dodajemy i próbujemy. Tak samo z cukrem pudrem, jak będą Państwo dodawać wcześniej. Proszę próbować. To ciasto ma być dla Państwa i ma Państwu smakować. Myśmy właśnie spróbowali i stwierdzili, że ekstraktu jeszcze dodamy, czyli ta druga łyżeczka ekstraktu do środka i musimy wszystko dobrze wymieszać. Jeżeli w międzyczasie trzeba sobie pomóc łyżką, bo tej masy jest dużo, jak najbardziej, zagarniając od spodu wszystko. I na koniec wystudzona żelatyna. Jej temperatura jest w tym momencie obojętna. Gdyby Państwo tam włożyli paluszek, to ani zimna, ani ciepła. Wtedy dopiero możemy ją dolewać do środka i bardzo dobrze z masą serową wymieszać. Pamiętajmy, że żelatyna ma tendencję do opadania na spód, więc trzeba od spodu wszystko wymieszać. Zrobione wszystko, wracamy do foremki z herbatnikami na spodzie i masę serową wykładamy na herbatniki. Rozkładamy równomiernie, wyrównujemy. I wkładamy do lodówki, żeby masa serowa stężała. Nam zajęło to około 30 minut i po tym czasie wyjmujemy z lodówki i jak Państwo widzą, wylewamy galaretkę na wierzch. Robimy to za pomocą łyżki, żeby w masie serowej nie porobiły się dziury. Takie ciasto również wkładamy do lodówki, ale tym razem już najlepiej na 12 godzin, żeby galaretka dobrze stężała, żeby masa dobrze stężała i żeby herbatniki miały możliwość zmięknąć. Ciast z pomarańczami w środku. Przepisów na takie ciasto jest bardzo mało, więc zapraszam do zrobienia, do smakowania i zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.